Wai mani abo saslam mania no roko tilom bai tam khaibe bai no no rok sobe kalang bai kya mo kun pala sars mena ini horni sim nok ne mani karimang mani roko tisti khai bai ko nang to nai khana motamuti nukha ya se jordan tan ko samani tere bai kya no rok tere bai to ton para roko ko bai kya kaklai bai kya nok bising ti habai mai tung mujur bai kosuk khame kata no rok ni tam kya cái abo Miya horni simi wat je bawi flat mani tana Miya horni simi je waman sai bang sing waman ni pura hopung wa khang kai pura sorokti boti pan thame ka plan thame kata kita pun norok ke haste hapang no tam kok kesana musung oh jeng haste habang kok kesana musung kai ko jeng jemen nok bai jeng man te nok rok mang khang kai ba tai rang pui sorok mang khang kai jeng norok am tin kai ma kai chau ta norok ni MLA sabo chino MLA sabo ta bu sopna midan sob nana ke MDC MDC kai chini ko to char jogodis Jogdis ke norok ni oh bong no kija hai nai phiki chau ni kasar tang bo char jogodis song chini jemen ko MLA rok borok khai nai kai kai chino pulok no usbor bunte para bunte am tak nai kai khop ka hamung ja gota norok ni oh bisi chino mandai table phang bisi na konsep bisika ni numung ani khito sukumar nuatia ani khe omdit an nok no tamo nim ke bin khito mono no tiana ঠিক আছে আমবাই তিনি চনৰ ৰঙা নাকা ini horo hotate wati khaima bai ani nok pra plat ngai khama kya ngai atom sa se tui bangai phai yang bai ko ma chap malia ngai document bo joto no siui mui thangma kya ka nok ni mane to joto no sibai kya ni ko ma nar gai malia mai rung mai ka ta ko ma ka ja ge gu joto no mui thangma kya tui haboi sa sing thangma kya ngai ri rong ko joto no kisi ma ka nok bo kisi ka bai kisi ni thangma kya ta abnang government no sana mo jong aptui ja hoi ba kita sahajo khai jong kita nai khol tu ta norok ni MLA sabo sina ni MLA to tiri madam thopna abo khai nai phai tu kita nai sina thikai investigation khai no ri tu je khoros potro kita mi japon to je sarkar ni sahajo tongmani abo rui no khai to sung kri ro borok ba amti no makai kita misa makai sung kunata norok ni ration card roke BPL da ani ration card to agin simin na APL lang to mas ni ke to BPL to mane ang bog bai ka gai APL khai ma ba ga sorgan ta kono kun subida ba male maya ko nok su ba maya ko su maya ko ang da bota ke paitha ke kosto khai je choli to mani ko application choli to ka bono wati khai ti to rui barbar na ba purai na wati to khai ti to ka plat mang nong ang ken plat nong panang sorgan ni ek garang mo khok to kono maya government ni brok ani muro sikilang ithang ang oto maya brok document jamar dine ru maya amti rokta gabono ta sorkar na gabono sanam sing government je tong nai brok nai kita mitar ka kai chawo haja to ang to abatai sombabli yang khai bo aji bo salamne na bo sombabli yang to hata ga o je flat nung mani yagulo tabun to norok ni nok to kabang ma mani khoni nostong ka ba mairung rok malia na mane nostong thangka engke norok ni parani jeta chairman rok borok phai na na phekya bijit khaye ta bo to ke phon phai nai phe ko eno honi bata chimao ti pla dang mani ta kono phai ko ga prosason rok chimi phai nai ngui thanga brok phai talang ka phai ji ungku wa sorona thi dong ma ja ko phai ji engke mong dok lang phai nang ko an hani chimi sai kalang thanga asut no ko ta ke phai ko ta so to engke paitha go nung chini ADC ha phangno nung tam kok sanam ko ang abono sanam sung gono ADC hapang na borok phai chimi kisa chubachu khaibe chu chung hai je kri borok no apei komo ko singi chongdak chung to haimi si kri khai ki sana ni apei hai nge borok chung no phai chubachu kisa khai ri khai ke chu sana no aku nangan ADC government no abung ko go borok phai na ye chimi kisa chu khai ki ka ni nimung ani mong ronjon watia parot nimung mangga kusa sodar para bo bisi thai blok khang bisi ambai tulisan
Baik kamu ses.